Loron di'ak maluk sira, hasoru malu fali ho ami iha programa editoriál. Ba edisaun ohin nian editoriál iha publikasaun jornál STL, loron segunda, loron 14 fulan Novembru, tinan 2022, iha ne'e iha editoriál, ho ko'alia kona-ba planu governu la di'ak tanba aprendizajen. No, atu hatene kle'an liután editoriál ba edisaun ohin nian, iha ona estúdiu, editór senior Godinho Barros. Loron di'ak. Loron di'ak. Di'ak, editór, hanesan baibain, iha publikasaun jornál edisaun ba ohin nian segunda, iha ne'ebá iha editoriál kona-ba planu governu la di'ak tanba aprendizajen. Konteúdu husi editoriál ba publikasaun jornál STL ohin nian ne'e oinsá? Sin, i saida maka STL, redasaun STL hakarak fó sai ba leitores no mós ne'e sira husi editoriál ba edisaun ohin nian? Sin, editoriál STL ohin nian atu ko'alia kona-ba polítika governu nian halo ezekusaun ba iha Orsamentu Jerál Estadu iha tinan hirak nia laran. Liuliu haree ba krítika sira ne'ebé ita haree, públiku ba iha, dirije ba iha governu, ba iha orsamentu sira ne'ebé maka ita-nia governu ezekuta la responde ba iha nesesidade reál povu ida-ne'e nian, ida-ne'e maka hetan responde husi ita-nia Primeiru-Ministru, hanesan xefe governu, kona-ba sira-nia ezekusaun ne'ebé maka durante ne'e la'o ladún fó satisfasaun ba iha ita-nia povu, tanba mós iha problema sira barbarak iha ne'ebá, ne'ebé presizamente tenke hadi'a, governu, liuhusi Primeiru-Ministru rekoñese katak iha problema balu ne'ebé maka sai hanesan impedimentu ba sira atu ezekuta orsamentu ne'e tuir planu ne'ebé mak iha. Iha buat balu ke presiza atu reforma, iha ne'e, Primeiru-Ministru katak iha ne'e iha faze ida mós hanesan aprendizajen ba iha governu ida-ne'e, tanba ita haree governu ne'e, ita hanesan nasaun foun, mai ho governu foun, mai ho ema ne'ebé foun, ida-idak ho ninia koñesimentu ne'ebé la hanesan, ita atu tama iha sistema ida governasaun nian, ne'ebé mai sistema ida atu orienta ema, maibé mai sistema ne'e lori ema dala ruma ladún entende didi'ak, sai hanesan difikuldade ba sira atu ezekuta orsamentu ne'ebé iha tuir planu ne'ebé sira trasa tiha ona. Realmente ita hanesan xefe governu ne'e hatene katak iha buat barak. Durante hanesan xefe governu ne'e hatene, koñese di'ak liu ninia membru governu sira-nia kapasidade, koñese didi'ak ninia implementasaun sira ne'ebé mak la'o durante tinan 5 ninia governasaun ida-ne'e. Hanesan ita hanesan média, ita mós apresia ho ninia deklarasaun sira hodi fó rekoñese fallansu sira iha ninia governasaun ida-ne'e. Ne'e signifika katak Primeiru-Ministru rasik rekoñese duni ninia frakeza sira, membru governu. Primeiru-Ministru rekoñese duni ninia frakeza sira ne'ebé maka durante ne'e la'o, ne'ebé maka hodi hamosu krítika barbarak mai iha ita sosiedade, mai iha ita sosiedade sira, tanba orsamentu ida, ita bele dehan katak orsamentu ida ho nia montante boot, maibé ninia efeitu pozitivu ba iha povu ne'e ladún iha. Ida-ne'e maka dala ruma mosu krítika barbarak, deklarasaun sira governu durante ne'e dehan katak orsamentu kuandu la ezekuta fila fali ba iha kofre Estadu, ida-ne'e mós sai hanesan fallansu ida be ita bele katak ne'e hanesan frakeza ida ne'ebé maka governu rekoñese sira-nia fallansu. Orsamentu ne'e loloos ne'e tenke ezekuta. Labele dehan orsamentu labele, la uza, tenke fila ba iha kofre Estadu. Ida-ne'e ita hanesan dezenvolvimentu mak ita atu la'o, ita tenke impede. Ita labele, ita-nia programa ne'ebé ita iha ona, ne'e tenke la'o. Orsamentu labele fila ba kofre Estadu. Tenke ezekuta. Mezmu ohin tinan ida-ne'e labele ezekuta, tanba iha fallansu tékniku, tenke ezekuta iha tinan oin, tinan oin fali mós la'ós problema, importante katak programa ne'ebé iha labele tanba ita la iha tempu para ezekuta. Labele kansela ou labele impede paradu. Tanba paradu tanba ita halo de'it tanba tempu ka tanba de'it razaun sira seluk. Tenke ezekuta. Ho nune'e, efeitu husi orsamentu ne'ebé ita prevee ba kada tinan, nia iha nia rezultadu duni pozitivu ba iha povu bele haree. Ita haree ba tinan orsamentu ba tinan hira ne'e, iha governasaun ida-ne'e. Ita rekoñese mós katak governu ida-ne'e mai ho ninia problema, iha problema, liuliu iha governasaun, tau matan-roen iha problema liuliu iha krize polítika, iha mós moras boot ida ne'ebé mosu iha rai-laran, ne'e mós sai mós hanesan impedimentu boot ida ba ita-nia governu. I governu ne'e foin iha empeña duni nia servisu, iha tinan ida-ne'e laran foin mai ho orsamentu ida boot. Maibé orsamentu ida boot ida-ne'e seidauk bele responde ba iha nesesidade ida boot tebes iha povu, nasaun ida-ne'e nian. Tanba ne'e maka ita haree ba orsamentu bele boot, maibé labele sai kobre hotu situasaun nesesidade povu nian ne'ebé boot tebes. Ne'e maka Eder Ramon mós kritika, ita apresia, Primeiru-Ministru rekoñese katak iha duni fallansu balu. Maibé ita la signal governu la servisu. Liuhusi nia programa sira ne'ebé povu sente duni servisu governu ida-ne'e nian. Apezar nia dehan programa ida-ne'e haree liu ba iha kór partidu? Haree liu ba iha oinsá atu salva povu ida-ne'e husi moras, husi buat sira-ne'e, iha programa sira-ne'e ba ajuda povu liuliu. Iha situasaun ida difisil povu labele sai, iha duni apoiu sira ne'ebé mai husi, liuhusi polítika governu apoiu iha ita-nia populasaun sira, ida-ne'e parte husi servisu governu ne'ebé ita tenke rekoñese. Haree ba dezenvolvimentu reál, dezenvolvimentu fíziku, ita bele haree katak durante tinan 5 ne'e, ita seidauk haree, ita ne'ebé estrada barak sei kuaze aat, iha sidade Dili estrada kuaze seidauk bele halo hotu, apezar osan boot tebes, ita haree be, ita-nia membru governu dalam ko'alia barbarak, halo lansamentu barbarak, maibé ita la hatene saida mak sira halo, ninia rezultadu to'o agora ita seidauk haree. Ida-ne'e mak dala ruma iha povu halo sira, halo krítika ba iha governu, liuliu ita-nia sosiedade sivíl sira, ba iha governu, katak governu ne'e seidauk bele efetivu iha durante ninia mandatu tinan 5 ida-ne'e. Di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál publikasaun jornál STL ba edisaun ohin nian. Ita hakat fali ba iha informasaun-informasaun ne'ebé STL publika ba edisaun ohin nian, hahú husi pájina primeiru to'o ikus nian maka figura iha husi pájina ikus nian, pájina 12 ne'e ho rubrika ne'ebé la hanesan. I ita ba iha pájina dahuluk nian, iha ne'ebá iha informasaun hirak kedan, iha informasaun headline ne'e maka Timor-Leste sai MO ASEAN ba dala 11, i Timor sei responde deklarasaun ASEAN. Iha mós informasaun seluk katak kilat la iha brani hasoru inimigu. No mós informasaun ida tan maka Lugu sasin ró Haksolok lori ba Tribunál Internasionál. No mós informasaun ikus iha pájina primeiru nian maka tinan 20 estranjeiru kaer ekonomia Timor. Di'ak, ita ba fali iha editór, tanba sá maka redasaun hili títulu ida-ne'e Timor-Leste sai membru observadór MO ASEAN ba dala 11 hanesan headline ba edisaun ohin nian? Sin, ne'e informasaun ne'ebé importante tebes ba iha Timor-Leste, liuliu ba iha esforsu Timor-Leste atu sai hanesan membru ba iha ASEAN nian. Ita informasaun sira ne'ebé ita rona iha loron hirak liubá katak iha país sira iha ASEAN nian simu ona pedidu Timor-Leste nian atu sai ba membru ba 11. Ida-ne'e mak informasaun ida ne'ebé ita presiza, sai hanesan importante tebes ne'ebé ita publika iha STL, hodi fó sai ba mundu katak, fó sai ba tiha sidadaun Timor iha rai-laran katak Timor agora iha ona, sai ona hanesan membru, mezmu foin sai hanesan membru observadór, Membru observadór. Iha ASEAN nian. Oportunidade ba Timor-Leste atu sai membru efetivu iha ASEAN nian boot tebes, ita hein katak ho ida-ne'e informasaun ne'ebé ida-ne'e, povu ita hotu sei servisu maka'as, la'ós governu, ita mós tenke, ita hotu sidadaun hotu tenke koopera tuir kritéria sira ne'ebé mak ita hosi ASEAN nian fó, para ita prenxe ida-ne'e, ita bele sai membru efetivu iha tinan hirak mai, liuliu bainhira Indonézia sai hanesan prezidénsia ba iha organizasaun ida-ne'e, ita mós iha hetan oportunidade atu bele sai ona ba membru ASEAN nian iha hanesan hola parte iha rejiaun Aziátika ida-ne'e nian. Ida-ne'e maka hanesan notísia ida-ne'e mak ita hakarak oferese ba ita-nia leitór sira, tinan barak ona Timor-Leste hein hela oportunidade ida-ne'e, oportunidade ne'e iha liman ona, Timor, oinsá maka ita bele iha aproveitamentu ida di'ak ba hotu-hotu servisu, oinsá para ita bele sai membru efetivu iha ba organizasaun ida-ne'e iha ita-nia rejiaun Aziátika. Agora Timor-Leste sai ona membru observadór signifika katak entidade hotu tenke esforsu maka'as ona. Sin, ida-ne'e mak apela husi ita-nia Prezidente Repúblika, José Ramos Horta nian, ba iha la'ós ba iha governu de'it, klaru ke ida-ne'e governu nia servisu, nia duni maka tanba nia mak jere rai ida-ne'e, nia mak governa rai ida-ne'e, nia duni mak tenke halo buat hotu, maibé buat hotu mós tenke mai husi kooperasaun, mai husi kontribuisaun sidadaun sira-ne'e hotu, iha parte ne'ebé kontribui para atu bele fasilita Timor-Leste bele sai lalais ba membru efetivu iha tinan hirak mai. Oke, di'ak, ita hakat fali ba iha pájina segundu nian ho rubrika polítika no lei. Iha informasaun lubuk ida ne'ebé ke kona-ba sosa kareta laptop hatodan despeza Estadu, no mós informasaun seluk maka membru F-FDTL tenke kumpre diretiva. Ida tan maka deputada Carmelita konsidera MF arrogánsia, no ikusliu iha pájina rua nian maka kontrola taxa telekomunikasaun no transporte. Di'ak, sosa kareta laptop hatodan despeza Estadu maka headline iha rubrika polítika no lei. Tanba sá mak redasaun foti ida-ne'e? Sin, ita haree asuntu ida kona-ba sosa kareta ou laptop ne'e sai hanesan asuntu ida ne'ebé maka iha loron hirak liu manas tanba planu ita-nia deputadu sira liuliu ba iha Parlamentu Nasionál atu sosa kareta mós laptop ba iha sira iha últimu mandatu ne'ebé hetan protestu mai husi ita-nia sosiedade, liuliu estudante sira. Ida-ne'e mak ita foti iha ne'e para hodi hanesan atu fó informasaun ba ita-nia leitór sira hodi hatene, hodi akompaña di'ak liu kona-ba problema ida-ne'e nian, liuliu kona-ba problema atu sosa kareta, atu sosa laptop ba deputadu sira ne'ebé mak iha últimu mandatu. Kestaun problema mak ne'e ita haree sai buat ida sai kultura iha Parlamentu ninian, maka kuandu iha últimu mandatu sempre hanoin atu sosa kareta. Ida-ne'e sai perguntas boot. Perguntas boot ba iha sosiedade. Sosiedade. Razaun saida mak sira tenke sosa kareta iha últimu mandatu. Nusá mak la sosa iha primeiru mandatu ninian para bele fasilita di'ak liu sira servisu. Ho razaun ne'ebé katak sira presiza transporte para atu fasilita sira servisu. Maibé iha últimu mandatu sosa kareta hamosu deskonfiansa sira mai husi ita, sá tan ita haree katak durante iha ne'ebá mak kuandu deputadu sai, sira-nia mandatu hotu tenke lori kareta mai ho leilaun ne'ebé maka presu ne'ebé, kustu ne'ebé ka baratu tebes, ne'e kultura ne'ebé maka ha'u-nia Parlamentu tenke hadi'a, para labele mosu dezentendimentu mai husi ita-nia sosiedade, liuliu iha deskonfiansa ba ita-nia segundu órgaun soberanu ida-ne'e. I deputadu sira mak tenke rai an, para povu ida-ne'e tetap respeita instituisaun ida-ne'e hanesan segundu órgaun soberanu iha país ida-ne'e. I povu sira, Parlamentu reprezentante povu ninian, sira maka sai hanesan ibun-matan tilun, ibun povu ninian, sira tenke rona didi'ak aspirasaun sira-ne'e, atu halo polítika ida karik tenke tetu para labele mosu dezentendimentu hanesan daudaun ne'e akontese iha loron hirak liubá, liuliu bainhira estudante sira halo manifestasaun, hodi hasoru pro kontra estudante, akademista sira. Hasoru polítika sira-ne'e ba atu sosa kareta ba sira. Di'ak, ita hakat fali ba pájina 3 nian, sidade no krime. Iha ne'e iha informasaun rua, primeiru maka PNTL Dili asegura joven na'in-rua, no mós 12 de Novembro, loron espesiál ba timoroan. Tanba sá mak hili iha rubrika ida-ne'e, PNTL Dili asegura joven na'in-rua ba iha kain? Sin, iha pájina sidade no krime, redasaun, Konsellu Redasaun deside hodi hili ida-ne'e, títulu ida sai hanesan headline ba iha pájina ida-ne'e nian, pájina tolu nian, i haree ba ita-nia situasaun sira rai-laran, ita haree joven sira komesa tuda malu, baku malu, oho malu, halo problema boot ne'ebé maka afeta tebes ba iha estabilidade. ho informasaun sira ne'e, atu bele mós, kuandu sira lee jornál ne'e, joven sira mós komesa konsiente mak katak asaun sira-ne'e sala, nia konsiénsia maka kuandu ita polísia sira kaer ita, ita tenke bá detein iha ne'ebá, se lori tan ita bá prosesu ita bá tribunál, lori tempu naruk, ita lakon tempu barak, la'ós para atu bá servisu, hodi hadi'a ita-nia moris, ou ita tempu para ita para estuda, aprende buat barak, sai hanesan futuru. Hodi haree ba futuru nian, maibé ita tenke lakon tempu barak iha sela, iha prizaun, iha buat seluk tan, ne'e mak hanesan informasaun ne'ebé ita hakarak oferese ba ita-nia leitór sira, hodi komprende kona-ba situasaun, liuliu ba iha atividade PNTL nian, haree ba seguransa iha rai-laran. Di'ak, ita hakat ba pájina haat, edukasaun no umaniora. Iha informasaun lima iha ne'ebá. Primeiru maka tenke hakribi diskriminasaun hasoru feto no moris nia rohan mak mate. Ida tan maka profesores seidauk hatama karta reforma. No iha informasaun seluk mós presiza estabelese klase paralelu. Ida ikus liu maka tenke brani sai sasin ba Maromak. Iha rubrika edukasaun no umaniora, iha headline kona-ba tenke hakribi diskriminasaun hasoru feto. Redasaun foti títulu ida-ne'e atu fanu feto sira ka oinsá? Sin, tenke hakribi diskriminasaun hasoru feto. Títulu ida ne'ebé maka tau iha pájina 4 ne'e nian, hodi haree mós iha ba ezisténsia feto sira-ne'e iha ita-nia país, ita haree katak feto sira-ne'e, naturalmente feto ne'e la'ós buat foun, ne'e feto ne'e eziste hanesan uluk, ba feto sira mós fó mós sira kontribuisaun maka'as ba iha ita-nia luta ba independénsia, ba iha ita-nia dezenvolvimentu, só ita haree katak iha buat balu ke koloka tiha feto ne'e hanesan kulturalmente ita koloka tiha feto ne'e hanesan segundu ema, segundu iha ita-nia sosiedade. Maibé loloos ita haree katak feto mós hanesan parseiru, feto mós hanesan sidadaun ida ne'ebé maka iha nia direitu hanesan ho mane atu kontribui ba iha kualkér atividade. Tanba ita haree iha ita-nia governu mós iha Ministériu Solidariedade Sosiál, Inkluzaun, sira-ne'e buat sira-ne'e iha, ne'ebé ke tau matan ba feto sira. Sin, iha governu mós fó rekoñesimentu ida liuhusi kriasaun ba iha ministériu ida ba iha asuntu feto nian, hodi tau matan ba feto, liuliu oinsá atu dezenvolve feto sira, hola parte iha ita-nia dezenvolvimentu país ida-ne'e. Feto ita haree iha governu, desde primeiru governu to'o iha ohin loron kontinua fó espasu ne'ebé boot tebes ba iha feto, ida-ne'e para ita-nia sosiedade mós tenke konsiente katak sidadaun feto ka mane hanesan de'it iha lei ninia oin, iha ita hotu tenke hetan tratamentu hanesan, la iha diskriminasaun. Informasaun ida-ne'e ita fó para atu públiku, ita-nia leitores sira, ita-nia públiku tenke hatene katak feto ho mane hanesan, labele halo diskriminasaun. Diskriminasaun. Oke, ita hakat ba pájina 5, iha ne'ebá ho rubrika saúde. Iha informasaun rua iha ne'ebá, maka primeiru, adere OMK la'ós buat simples. No ida tan maka DNFM rejistu xarope item ualu. Iha saúde nian adere OMK la'ós buat simples. Saida maka redasaun hakarak hatete ba leitores sira ho títulu ida-ne'e? Sin, ida-ne'e ligasaun ho ita-nia komérsiu ne'e nian, ne'ebé komérsiu nian liuliu ba iha ita-nia nesesidade atu ba iha medikamentu ne'e nian. Hanesan país, ita seidauk iha fábriku ba iha ai-moruk ne'e nian, ita tenke sosa, tanba ita tenke hola, sadere ba mós ba iha organizasaun sira-ne'e, para ai-moruk ita sosa duni, ai-moruk ne'ebé preenxe duni kritéria, i mai para atu fó duni kurativu ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé moras, tanba ita haree katak iha mundu modernu ohin loron, ai-moruk mós barak-barak, iha ema barak kria ai-moruk oioin para atu, la'ós de'it atu mai ho ninia intensaun atu kura, maibé mós bele fó risku ba ema nia vida, ida-ne'e maka hanesan informasaun ne'ebé ita tau iha ita-nia pájina saúde nian, hodi fó hanoin ba katak buat ida ai-moruk ne'e la'ós buat fasil. Liuhusi nia prosesu ida ne'ebé kompleksu tebetebes, iha ita-nia governu durante ne'e ita fó duni atensaun ba iha ida-ne'e. Realmente akontese katak Sarrafo ne'e mós fó oho ba iha ema balu, sidadaun balu iha país balu, maibé iha Timor-Leste seidauk akontese hanesan ne'e. Ida-ne'e ita agradese katak ita-nia governu ne'e sériu duni, iha duni, fó sériu duni, haree duni ba iha problema, liuliu ai-moruk sira ne'ebé bele lori risku ba iha ita-nia sidadaun sira. Oke, so OMK katak Organizasaun Mundiál Komérsiu. Komérsiu. Oke, di'ak, ita hakat fali ba pájina 6 nian kona-ba ho rubrika ekonomia, iha informasaun rua iha ne'ebá. Primeiru maka governu apresia empreza timoroan investe setór aviasaun. No informasaun seluk maka Kongresu CCITL sei realiza iha loron 17 to'o 18 Novembru, Oscar Lima, ha'u deside la kandidata an ona. Iha rubrika ekonomia nian tanbasá maka redasaun foti títulu ida governu apresia empreza timoroan investe iha setór aviasaun? Sin, aviasaun setór ida mós importante, tanba ita haree katak iha parte aviasaun ne'e mós ita hanesan ponte ida oinsá para atu bele liga ita ho país sira seluk. Ne'e mak área ida ne'e mós importante tebetebes, ha'u-nia setór privadu sira hatene oinsá maka atu bele hala'o sira-nia empeñu sira-nia knaar área ida ne'e para bele fasilita ita-nia sidadaun sira hodi bele hakat ba rai seluk. Apezar ita sei nasaun foun ne'ebé seidauk iha kbiit para atu iha. Maibé ho sira-nia envolvimentu liuhusi sira-nia investimentu sira-ne'e bele mós fó espasu aban-bainrua ita rasik mós bele iha kondisoens para ita bele iha aviaun rasik, iha mós, ita bele fasilita ita sidadaun sira ba iha rai seluk iha mundu kraik laran. Ita espera katak empreza timoroan ne'ebé investe setór aviasaun bele mós kontribui hadi'a ekonomia Timor. Sin, sin, sira ho ida-ne'e, ho sira envolvimentu sira, ho sira-nia partisipasaun. Tanba ne'e sin, empreza timoroan rasik. Sira bele dezenvolve di'ak liu ita iha área sira-nian, maibé kontribui mai ba iha ita-nia ekonomia. Ne'e klaru, sira-nia servisu mak oinsá atu dezenvolve ita-nia ekonomia iha rai laran. Oke, di'ak, iha pájina tuirmai, pájina desportu nian, pájina 7, iha informasaun lokál ida husi Sekretáriu Estadu Juventude, ne'ebá kona-ba organizasaun arte marsiais tenke iha rai rasik hodi harii sede. Sin, iha pájina desportu nian, iha notísia husi rai laran nian mak kona-ba iha arte marsiais sira presiza iha sede. Ita haree ba situasaun husi rai laran. Informasaun ne'e importante tebes atu fó katak, ne'e mós fó hanoin ba ita-nia governu, klaru, governu karik bele fó atensaun ba ida-ne'e. Promesa sira husi ita-nia governu atu harii sede ne'e sei bele realiza ba para iha arte marsiais sira iha sira-nia sede para fasilmente ba iha governu para atu kontrola. Sira labele, se sira maka la iha sede, la iha kondisoens ita bele kontrola sira. Kontrola. Tanba ida-ne'e iha ne'e fatin, ita la hatene sira-nia fatin ne'e para ita bele bele iha komunikasaun ho sira. Ho sede ne'e, sai hanesan fatin ida ba sira, i governu bele fasilmente kontrola, liuliu para atu evita problema sira ne'ebé maka afeta ba iha ita-nia seguransa iha rai laran. Oke. Di'ak, ita hakat ba pájina 8, pájina bahasa, pájina 9 nian kona-ba opiniaun, no mós pájina 10 iha ne'ebá jerál, iha ne'ebá informasaun lubuk ida mak iha ne'ebá. Primeiru maka SPTL la aseita Damri mai to'o Dili. Tuir fali orsamentu ba GPMPCM aprova iha espesialidade. No ida tan mak hasa'e taxa importasaun, SP husu governu tetu didi'ak. Ikusliu maka projetu Ai ba Futuru tinan 5 entrega ba governu. Iha rubrika jerál ne'e SPTL la aseita Damri mai to'o Dili. Tanbasá maka redasaun foti títulu ida-ne'e? Sin, ne'e redasaun foti ida-ne'e hodi fó hanoin ba governu, liuliu iha kooperasaun ita-nia ho governu, liuliu ho governu Indonézia, liuliu parte husi ita-nia maluk sira sorin ne'ebá, iha NTT ne'ebá, iha atu lori Damri tama to'o mai Timor, iha ita-nia setór privadu sente katak ida ladún konkorda ho polítika governu nian atu Damri tama to'o iha Dili. Klaru ke buat ida kooperasaun ne'e sempre iha fó de benefísiu ba parte rua hotu. Aproveitamentu husi parte rua ne'e maka oinsá para atu ita tenke ko'alia para labele mosu dezentendimentu, i labele mosu tanba kestaun sira hanesan la iha satisfasaun mai husi ita-nia setór privadu sira. Ne'e loloos sira, parte setór privadu, ho mós governu tenke ko'alia oinsá sira bele hola parte iha ne'ebá para labele mosu kestaun sira. Informasaun sira ita fó para ba ita-nia leitór sira, liuliu ita sosiedade para atu komprende di'ak liu iha parte ne'ebé maka oras ne'e kooperasaun bele la'o daudaun entre Timor-Leste ho ita-nia maluk sira husi NTT ne'ebá, kooperasaun bele la'o daudaun ona, iha lansamentu la'o tiha ona, agora ita iha implementasaun, ita hein katak oportunidade para Timor-Leste, mós para hola parte, bele hetan mós aproveitamento, hetan mós benefísiu husi kooperasaun ne'ebé ita entre governu RAEOA, Timor-Leste ho Indonézia halo tiha ona. Entaun, ita hatene katak ida-ne'e Damri mai to'o transporte terrestre nian, eh? Sin, sin. Entre nasaun rua. Di'ak, iha pájina kontinuasaun laiha, no ita kontinua ba pájina ikus liu, pájina 12 maka figura. Iha ne'ebá mosu figura ida David Martins, ita ema presiza metin iha prinsípiu. Redasaun foti figura ida-ne'e tanbasá iha pájina ikus ne'e? Ya, kada loron ita STL sempre iha ninia pájina ba figura ne'e, figura ne'e bele mai husi ita-nia rai-laran, bele mai mós husi rai-liur, ohin STL aprezenta ita-nia figura ida-ne'e David Martins ba iha ita leitór sira atu bele hatene di'ak liu figura ida-ne'e iha durante nia moris, ninia atividade tomak, ne'ebé la barak la hotu, maibé barak kuaze kobre iha ne'e para ita koñese di'ak liu figura ida-ne'e iha ohin ba STL, iha ohin, edisaun ohin ne'e. Ita espera katak figura ida-ne'e bele atrai joven sira seluk, eh? Sin. Tanba futuru ne'e ne'e la'o la'ós hanesan ne'e ne'e estrada loos ne'e ba loos, maibé liuhusi esforsu. Husi esperiénsia sira-nian, sai hanesan matadalan ba sira seluk ne'ebé bele banati, esperiénsia ema ida ho ema seluk la hanesan. Husi sira-nia, ema seluk nia esperiénsia bele motiva ita oinsá atu bele esforsu maka'as liu hodi la'o tuir saida maka ema ida la'o, ema ne'e bele, usaha mós labele. Sin. Ne'e motivasaun ida ne'ebé mak di'ak tebetebes, ne'e mak ita STL ohin aprezenta iha ne'e para ita-nia leitór sira lee, liuliu joven sira bele banati ita-nia figura David Martins ne'e. Oke, di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka publikasaun jornál STL ba edisaun segunda, loron 14 fulan Novembru tinan ne'e. Ita espera katak informasaun sira-ne'e bele fanun duni joven sira liuliu iha rai-laran. Husi estúdiu, ha'u Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.